үөрэх программатын саха тылын уонна литературатын кинигэлэрин хрестоматияны бэлэмнээн таһаарарыгар улаханнык көмөлөспүттэрэ. Онтон 1957 сыл күһүнүгэр Хотугу улуус сурунаал эппиэттээх секретарынан ыҥыраллар. 1962 сылга Саха сирин суруйааччыларын союһун бырабылыанньатын председателин эбээһинэһин толорооччунан талаллар. Николай Габышев Хотугу улууска алта сыл үлэлээн баран 1963 сыллаахха Саха радио комитетигэр главнай редакторынан үлэҕэ ылыллар уонна бу сыл партия кэккэтигэр киирэр. Онтон 1973 сыллаахха сааһыран баран Москваҕа Максим Горький аатынан литературнай институт курсугар үөрэнэн 1975 сыллаахха суруйааччы диэн специальностаҕа эргиллэн кэлэр. Дьэ бу үөрэммит икки сылларыгар Николай Алексеевич хайдахтаах курдук үрдүк билиилээҕин, үрдүк культуралааҕын, эйэҕэһин, сайаҕаһын бииргэ үөрэммит олорбут доҕотторо киһи долгуйуох курдук суруйаллар. Ол туһунан Саха Республикатын суруйааччыларын союһун бырабылыанньатын эппиэттиир секретарын үлэлии сылдьар Иван Васильевич Мигалкин маннык ахтар. Дириҥник ытыктыыр суруйааччым, саха норуотугар киэҥник биллибит бөдөҥ суруйааччы, талааннаах киһи Николай Алексеевич Габышев төрөөбүт-үөскээбит Хомустааҕар кэлэн турарбыттан олуһун диэн үөрэбин. Николай Алексеевич Габышев туһунан киһи ис сүрэҕиттэн саҕыллан, сандааран да туран диэххэ сөп, наһаа элбэх кэрэ үтүө тыллары этиэҕи баҕарыллар. Николай Алексеевич Габышевтыын 1973 сыллаахха балаҕан ыйын үс күнүгэр билсибитим. Москваҕа Максим Горький аатынан литературнай институкка бастакы курска үөрэнэ сылдьаммын, онно биир дьиктитэ диэн баара, бу Николай Алексеевичтыын билсиһэр кэммэр Николай Алексеевич бу мииннээр эдэр эбит, биэһэн биир саастаах, онтон мин 19-таах Бүлүүтээҕи педучилищены бүтэрбит уолчаан этим. Манна Москва литературнай институкка 1439 киһи туттарсыбытыттан төрдүөн оҕо онно үөрэххэ киирбиппит. 16 араас омуктар бааллара. Бу манна үөрэнэ сылдьаммын дьэ Николай Алексеевичтыын икки сылы быһа биир уопсай дьиэ олорбуппут. Сарсыарда аҕыска үөрэхпитигэр троллейбуһунан аргыстаһан барарбыт. Киэһэ киэҥ кыттыһаммыт, эт атылаһаммыт, эт буһаран сиирбит. Уонна түүнү кылгата Анемподист Софронов, Сергей Васильев, Эллэй поэзияларын ырытыһарбыт. Мин билигин да саныыбын Николай Алексеевич Габышев курдук дириҥ билиилээх, киэҥ көрүүлээх суруйааччы олус аҕыйах дии саныыбын. Кини олус дириҥ билиилээх. Холобур, дьэ биир манна холобур эттэххэ, Огонек сурунаалга кроссворд диэн тахсара. Бу манна 34 киһи боппуруостаах буолара, киһи улаханнык өйдөөбөх химияттан, литератураттан, искусствоттан. Маны Николай Алексеевич уратыта диэн үс, түөрт, биэс мүнүүтэ барытын таайара. Бу кини киэҥ билиитин көрдөрөр. Аны Николай Алексеевич миэхэҕэ бэйэтэ хоту учууталлаабыт буолан, эдэр уолга бу маннык кинигэлэри аах, элбэх аахпыт киһи суруйааччы буолар диэн кинигэни ханнык кинигэни ааҕыахтаахпын суруйан биэрэрэ. Мин бу кинигэлэри ааҕар этим. Николай Алексеевичтыын Москва аатырар улахан театрдарынан, музейдарынан бииргэ сылдьыһарбыт. Бэйэтэ бу тас көрүҥүнэн бөдөҥ, садаҥ киһи эрээри дууһата олус ыраас, наһаа нарын этэ. Суруйааччы институту бүтэрэн баран 1993 сылга диэри Хотугу улуус сурунаал прозаҕа отделын сэбиэдиссэйинэн үлэлиир. Николай Алексеевич бэйэтин норуотугар сөбүлэппит, биһирэппит кинигэлэрэ Ыраах Амычааҥҥа, Таптыыр оҕолорум, Билэр дьонум, Үчүгэй дьон, Ый күлэр, Таптал, Ытыс саҕа кэпсээннэр, Сүүс кэпсээн, Көрдөөх күндүлэй, Күһүҥҥү кустук, онтон да атыттар буолаллар. Биһиги биир дойдулаахпыт поэт Василий Тарасович Сивцев биир идэлээҕин доҕорун туһунан маннык суруйар. Николай Габышев бэйэтин кэмигэр буола турар событиеларга санаатын мэлдьи этэн, биллэрэн иһэр этэргэ дылы олоххо актыыбынай позициялааҕа. Публицистическай ыстатыйалара, памфлеттара неделя аайы сахалыы, нууччалыы хаһыаттарга тахса тураллара. Сүүрбэттэн тахса кинигэтин бэчээттэппитин таһынан театрга пьесалара субу-субу туруоруллаллара. Саха театрыгар Солооһун диэн пьесатын өрө көтөҕүллүүлээхтик кэрэтик, романтичнайдык оонньообуттарын билиҥҥэ диэри өйдүүбүн, диэн. Аны биллэр журналист, Саха сирин суруйааччыларын союһун бырабылыанньатын председателэ Егор Неймохов Николай Габышев таптал туһунан тематыгар айымньытын маннык ахтар. Мэҥэ Алдаммар ахсыс кылааска үөрэнэ сылдьан, ыйдаҥа тунал сырдыгар турар нарын таһаалаах кыыс ойуулаах «Таптал» диэн Николай Габышев кинигэтин былдьаһа-былдьаһа аахпыппын өйдүүбүн. Миша уонна Плесада, Анфиса, Үрүҥ көмүс хатыҥ. Истиҥ иэйинэн таһымныыр таптал туһунан итинник бэртээхэй кэпсээннэри сахалыы аахпатах курдукпун диэн. Миша уонна Плесада кэпсээнинэн Сахафильм режиссер Эдуард Новиков аныгылыы туруорбут Плесада киинэтэ таптал уонна соҕотохсуйуу мелодрамата икки киһи олоҕор көстөр. Мин дойдубар син улахан тойоммун ээ. Миша. Өскөтүн эн сөбүлэһэр буоллаххына иккиэ Мин куораттан барыахпын баҕарбаппын. Крымҥа даҕаны, тундраҕа даҕаны. Биһиги биир дойдулаахпыт Российскай Федерация уонна Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, поэт Семен Титович Рупов биир дойдулааҕын табаарыһын туһунан маннык ахтар. Кини 1991 сыллаахха ахсынньы аҕыс күнүгэр суруйар остуолугар сарсыарда алта чааска туран суруксуттуу олороорон ордук охтон түспүтэ даҕаны суох буолбута. Кини онно блокнотугар суруйа олороорон ол уже өйүн сүтэрин иһээрин бурдук субуйа тардан ааспыта ол блокнотугар баар суруксуттуу олороорон онон чахчы боевой поска турааран суох буолбут охтубут суруйааччы диэн кинини этиэххэ сөптөөх. Кини суруйууларын нуучалыы даҕаны ааҕан бараннар нууча суруйааччылара тылбаастаммытын гынна олус сөҕөллөр этэ. Валентина Распутин улахан советскай сүдү талааннаах суруйааччы кини табаарыһа этэ. Онон Николай Алексеевичтыын биһиги русскай устуйа барыахпыт диэн ордук кинилэр былааннана сылдьыбыттара ити Николай Алексеевич өлөн аалан туолбакка хаалбыт. Аны туран Николай Алексеевич хаамы үрдүк культуралаах, улахан билиилээх чахчы даҕаны хаамы сылдьар энциклопедиян кини буолар этэ. Николай Алексеевич Габышев айар үлэнэн 45 сыл дьарыгырбытын усталаах туоратыгар төрөөбүт тылынан 14 кинигэни, түөрт нууччалыы тылынан кинигэни, нууччалыттан сахалыы биэс айымньыны бүрүбэттээбитэ. Индигир төрдүгэр олохтоох русскай устье нууччаларын фольклорун хомуйбута. Петербург куоракка 1848 сыллаахха «Сахалыы ахтыылар» диэн бастакы художественнай кинигэни суруйбут Афанасий Яковлевич Уваровскай аатын үйэтитиигэ элбэх куораттар архыыптарыттан материаллары хасыһан үөрэппитэ, суруйбута. Олоҕун бүтэһик уон сылларыгар суруйааччылар союзтарын бырабылыанньатыгар литературнай консультанынан Москваҕа, Новосибирскайга Саха сирин араас муннуктарыгар командировкаланан сылдьыталаабыта. Николай Габышев Саха СССР РСФСР Верховнай Сэбиэтин президиумнарын бочуотунай грамоталарынан уонна СССР медалларынан наҕараадаламмыта. Саха СССР культуратын үтүөлээх үлэһитэ. 1957 сылтан СССР суруйааччыларын союһун чилиэнэ. Николай Алексеевич кэргэнинээн Курчатова Татьяна Прокопьевналыын тапталларын сылааһынан түөрт оҕон төрөтөн, 45 сыл бииргэ дьоллоохтук олорбуттара. Улаханнара Галина Николаевна Дьокуускай куоракка социальнай көмүскэл управлениетын главнай специалиһа, Владимир Николаевич, Максим Николаевич иккиэн инженер-проектировщик идэлээхтэр. Кыра уоллара Алексей Николаевич отставкаҕа олорор милиция полковнига. 2006 сыллаахха Николай Габышев сиэнэ Елена Габышева ЯГУ историческай факультетыгар дипломнай үлэтин эһэтин туһунан Николай Алексеевич Габышев «Творческая и научно-исследовательская деятельность» диэн темаҕа ситиһиилээхтик көмүскээбитэ. Онон Габышевтар сыдьааннарын оҕолоро араас үрдүк үөрэххэ үөрэнэ сылдьар сиэннэрэ хос сиэннэрэ салгыыллар. Николай Алексеевич Габышев төрөөбүт төрүт буорун Үөһээ Бүлүү Хомустааҕын дьоно-сэргэтэ сылтан сылын аайы суруйааччы олорон ааспыт олоҕун айымньыларын үөрэтэллэр, нэһилиэстибэтин үйэлэргэ харайаллар. Ол да курдук суруйааччы үөлээннээҕэ доҕоро, биһиги биир дойдулаахпыт поэт Степан Егорович Дадаскынов, Дүлүкү совхоз директорынан үлэлээбит советскай партийнай үлэһит Николай Захарович Дмитриев үбүлээһиннэринэн Дьокуускай мастарыскыайыгар Николай Алексеевич бюһун оҥорторбуттара. Кини бүүһүн 124 киилэлээх киилэ ыйааһыннаах бүүһүн рюкзакпар сүгэн манна Аҕалбытым Хомустаахха тириэрдэн туттарбытым. Онон Хомустаахха хаста даҕаны эппитим курдук сылдьыбыт сирим. Ньукулай Хабыһап туһунан радионан биэриилэри тэрийбитим. Онтон 1993 сыллаахха Дүлкү сельсоветын председателинэн үлэлээбит Санников Иннокентий Алексеевич уурааҕынан Хомустаах оскуолатыгар Николай Алексеевич Габышев аата иҥэриллибитэ. Онтон 2002 сыллаахха Николай Габышев аҕа сааһын көрсө нэһилиэгин улууһун уонна улуустааҕы киин библиотека тэрээһиннэринэн үгүс элбэх үлэ ыытыллыбыта. Дьэ бу тэрээһин үөрүүтэ-көтүүтэ муус устар уон күнүгэр суруйааччы санаата ырааһын, майгыта кэрэтин билбит курдук кини төрөөбүт күнүгэр сааскы күн барахсан хаһааҥҥытааҕар да сылаанньыйан, маҥан хаар кырбахтарынан күлүмнэтэ оонньотон, сырдыгынан сыдьаайан ыалдьыттары уруйдуу-айхаллыы көрсүбүтэ. Бу күн Хомустаахха Николай Габышев аатынан библиотека аһыллыытыгар Саха Республикатын журналистарын союһун бырымыйытын председателэ Иван Васильевич Борисов, поэт Семен Руфов, Габышевскай аҕалар кыттыылаахтара, Чэчир айар түмсүү чилиэттэрэ, үс ый устата ыытыллыбыт Габышевскай ааҕыылар күрэх түмүгүн таһаара научнай-практическай конференция ыыта улуустааҕы киин библиотека үлэһиттэрэ кыттыыны ылбыттара. Быйылгы 2007 сыл биһиги улууска үс төгүл үбүлүөйдээх сылынан биллэр. Ол курдук икки саха народнай суруйааччылара Петр Тобуруков, Семен Руфов, Николай Габышев үбүлүөйдэринэн сибээстээн төрөөбүт-үөскээбит сирдэринэн музей библиотекарынан биир идэлээхтэрэ кэлэн ааҕааччылары кытта көрсөн сэһэргэһэн аастылар. Муус уон күнүгэр Николай Габышев 85 сааһын билиэтээн суруйааччылар Хомустаах дьоно-сэргэтэ өргө диэри суруйааччы олорон ааспыт олоҕун санаан-ахтан аастылар. Дьэ, ити курдук улахан суруйааччы олоҕо, хас биирдии киһилин кэпсэтиитэ үлэлээбит, олорбут уонна төрөөбүт дьиэтэ-уота барыта историческай суолталаахтар, литература сайдыытын үөрэтиигэ бастакы акылааты биэрэллэр.